Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid Pape beserta seluruh jajaran pembina dan guru serta tenaga pengajar yang insya Allah anak-anak kita mendapatkan keberkahan ilmu berkat usaha dan kerja keras beliau semua. Kita doakan semoga dari lisan beliau, dari pikiran dan kerja keras para guru dan dewan pembina, anak-anak kita mendapatkan keberkahan ilmu, baik keberkahan Al-Quran maupun hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi hari ini menjelang siang, saya sebenarnya dengan takzim ke Ayahanda Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid Pape, saya mengatakan saya harus hadir karena saya sudah empat kali diundang sama beliau, itu ndak sempat ada waktu. Jadi jadwal Kalimantan saya, saya potong satu hari untuk hadir sebagai takzim, dan saya merasa saya berdosa kalau tidak bisa hadir di tempat ini. Hanya saya ndak panjang lebar karena anak-anak kita sebenarnya sudah hebat. Dia sudah mengalahkan saya karena di sini khatam Quran 30 juz luar biasa. Tapi saya wasiatkan bahwa ilmu itu ada dua. Yang pertama ada ilmu akal, yang kedua ada ilmu berkah. Ilmu akal itu diambil, diraih melalui pembelajaran. Tapi ilmu berkah itu diambil dari takzim, bukan dari pembelajaran. Jadi, iya ko magguruki, mattuntuki paddissengeng melalui guru-guru kita, melalui kitab, itu kita bisa mengambil ilmu akliyahnya. Tapi barakka'na yasengnge paddissengeng itu susah. Dari sinilah kenapa banyak orang hebat, pintar, tapi tidak beradab dan tidak berkah kehidupannya, karena dia belajar melalui YouTube, ilmunya pindah, tapi adabnya tidak. Pak, iya tu ko ku YouTube e tauwe magguru, lette mo tu paddissengenna, tapi marejji lette barakka'na. Nasaba namo de nabbaju-aju wedding to mangkalinga ceramah. Biar pakai celana pendek, yang penting YouTube-nya diputar, weddinni nangkalinga. Jadi dia mengambil ilmunya, bahkan biasa dalam keadaan tidak ada wudhu. Kalau kita belajar di kitab Ta'limu Ta'lim itu, kenapa magi naengka anak-anak de to namacca wettunna massikola. Tapi ketika dia keluar di masyarakat, justru paddissengenna napake masyarakat e. Ketika ditanya, hanya menjawab, "Saya tidak pernah belajar di hadapan guru kami kecuali kami dalam keadaan ada wudhu." Jadi ciddi to tu barakka'na paddissengengnge narekko to majjenne nappa to magguru. Makanya anak-anakku saya wasiatkan, jangan menghafal Al-Quran, jangan menghafal hadis, jangan mengikuti pelajaran kecuali dalam keadaan ada wudhu. Kecuali wanita yang haid, itu tidak boleh. Kemudian, upasengi memang ko pondok pesantren itu, saya membina di pondoknya gurutta. Mulai 6 tahun saya meniti pembelajaran di sana, kemudian mengabdi hampir 20 tahun di Nurul Azhar. Saya rasakan betul, ya, ko to monro pesantren itu maddupa-dupa memeng tu anak-anak. Pede megai anak-anak, pede megai modele na betta. Engka lalo je de na betta, betti. Kenro-kenro monro okki maroca. Kametto anak-anak mako tu, Pak. Jendela nakkatenni, jendela reppa. Kadera nakkatenni, kadera masolang. Pokoknya engka memeng to anak-anak makkoro. Dan itu pasti ada di pesantren, tidak mungkin tidak ada. Pasti ada. Maddupa-dupa memang. Tapi dari situlah saya mempelajari banyak hal. Makkedai tau gurutta, saya ingat betul itu. Ketika engka anak-anak bermasalah na melo ipassu, ciddi ba kalimatna gurutta nassabari de upassui. Kita sudah tanda tangan bahwa anak ini harus dikeluarkan. Semua guru sudah siap mengeluarkan. Menghadap ki okko gurutta, de napassui. Aga je pesanna gurutta sehingga kita tidak keluarkan? Makkedena, niga nape melo padecengiwi anak-anak masalae ko tenniana idi. Itu pesanna gurutta. Ka idi parinsita gurue makkeda iya ko monro iya nana'e pede makasolami. Nasaba namo iya nana sesa e napanciccio to betta. Naganggu mi sibanna, naparenta mi sibanna. Bettuanganna mancaji roca mi iya kidi makkeda mancaji lasa mi ko monro ko pesantrengnge. Tapi ketika gurutta makkeda, niga nape melo padecengi iya nana'e ko tania pesantren. Na idi manitu naharapkan, ya ko dena mupadecengi tu, dena tu gaga wedding padecengi. Sehingga kita tidak keluarkan. Jadi itu dilema memang di pondok pesantren. Kadangkala makkedaki, "Iya je maddoca, iya ko ipassu iya wedding nyamang." De, iya ko massu iya tu kasi ko tu maddoca betul. Makotiha. Makanya saya hanya wasiatkan ada pesan Kiai Haji Maimun Subair, itu saya ingat betul itu ketika pesan beliau itu mengatakan begini, "Iya iko gurue ko mappagguru ko, aja mumelo ko maccai anana'e. Nasaba iya ko melo ko, ko maccai anana'e, kapa bodoi anana'e, masussano tu. Iya ko masussano, dena tu mu ikhlas." Itu pesan beliau. Dan itu sangat dalam maknanya. Jadi iya ko to mappagguru idi gurue, aja tamelo ko maccai anana'e. Nasaba iya ko bodoi macaini. Pa meloki ko maccai. Aga pale? Ikhlaskan saja dirimu mengajarkan ilmu yang Allah titip kepadamu, kemudian doakan anak itu nanti Allah berikan hidayah. Itu pesan gurutta. Jadi saya pegang itu. Maka de tu tu namelo ipamacce anana'e. Iya ko kita doakan, kita ajarkan, iya pe ko macce, alhamdulillah. Tania tu idi nassabari, Allah yang memberikan hidayah ilmu. Iya ko iyaro yakkatenni dena tu masussa. Iya miro biasa wala pabbura kongka anana liwa. Aga jero asenna ko makkedai tu tomatoatta dattulu memang. Engka metto nana makko tu. Tapi maddupa-dupa tu, engka nana macca, tapi kadang kurang berakhlak. Engka to anak-anak kadang akhlaknya sangat bagus, makanya mengisuro, tapi weh, kunru paga. Nah, itu makanya masing-masing memiliki kelebihan. Dan saya termasuk salah satu santri yang sangat bodoh di pesantren. Terus terang. Ya kene tite raporku, Pak, Bu, degaga dapat 6. Terus terang, saya tidak malu mengatakan saya adalah orang yang paling bodoh. Saya masuk di pesantren tidak bisa mengaji. Sampai kelas 3 sanawiyah itu tidak bisa mengaji. Denissangi gurutta nasaba iya kongka ba oki Korang, engka haddesa, engka aya, lawoki bahasa Indonesia ko asramae ko wenni, iya ko lai suro na baca, iya bahasa Indonesia na mani baca. Nanti ujian terakhir itu baru saya tidak bisa lulus. Napatudanga gurutta, napakkalipuka. Itu saya baca huruf hijaiyah, nappa magguru mangaji, itu Iqra, Iqra saat itu nanti kelas 3 sanawiyah. Tapi barakka'na mi paddoangenna gurutta. Doa orang tua, doa para ulama, sehingga mungkin saya bisa berdiri seperti ini. Jadi, de tu ya umacca, Pak, Bu. Barakka'na mi gurutta. Jadi, makanya anak-anakku, aja moto bangga ladda narekko ringki siddiki. Nasaba itu ringki siddi maderri masija botting. Iya. Biasa tu ringki siddi maderri mo iya tu paccappureng itu mancaji camat, mancaji anggota dewan. Iya mo tu pacciliang maderri mancaji anggota dewan tu. Tapi de to nakko Pak Ketua DPRD. Iya. Kenapa? Karena ada kecerdasan namanya kecerdasan sosial. Ada kecerdasan linguistik, ada kecerdasan spiritual, maddupa-dupang. Engka memang to anak-anak, iya pa namanyameng nasedding ko sipulungi. Namo ibu-ibu engka to makkotu, iya na de nappartai barobbo, de na metta nappapeneddinna. Malasa ko dega acara. Nah, itu kan engka metto ibu-ibu makkotu, iya na to na sipulung tappa tadde lasanna. Iya ko masemmeng-semmeng cedde mi nakkeda te tello bangsana marrojo tappa paja, tappa madising, magai, karena memang dia kesenangannya di situ. Iyampai pesantrengnge namoto engka palla'na Pak Direktur. Lupa nana. Itu di pondok pesantren. Makanya, tapi anakta upasangi tomatoanna. Memang nasero nak gurutta betul. Iya memang tona tomatoanna nana, na dena bekerja sama dengan guru untuk mendidik anak-anak, pasti susah, Pak. Apa engka tu lasanna anak pesantren, iya ko rewe lao bolae matinro sitinro-tinrona. Iya minoto ko me manre siba ko me massempajang, matinro matteru. Iya ko tellungesso yokko bolae tellungesso ti matinro. Iya tu lasanna nanae, de apa naiteddu ko indona. Makkadami, "We, taroni kasi matinro istirahai." Iyanaro mappagguru salah. Atau nolli rewe anakna nappa nagererang manu. Napanrei manu, namakanja anrena, natini lokko warung iti e nabawa napanre. Meloni lari anakna pole pesantrengnge, apa iya kokkui pesantrengnge, kajulara'mi nanre. Senna rewe makanja anrena, naseng manyama je peko tokko bolae, dena na memonro pesantrengnge. Sigilingang, Ibu. Iya ko engka anakta, tagererangngi manu, tabawai lo pesantrengnge. Aja nokko bolana tapanre, tati lo pesantrengnge, nangka to nanre gurunna. Iya, aja na anakta taparewe. Kemudian, iya tu ko malase nana, saya kasih tahu. Iya ko malase anakta, memang poskestren itu penting. Kenapa? Iya ko malase anakta, aja taparewe lo bolae. Iya ko masemmeng-semmengi narewe, mariawa 2 minggu iya tu matu nappa rewe pemeng. Maladde tu lasanna ko rewe, iya ko ki pesantren paling matanre tellungesso napaja. Magai, laibissaiwi tu, apa tu tahapan pencucian di pesantren. Saya dulu itu tidak tahu. Ketika ketemu salah seorang mursyid pimpinan pondok pesantren, aga napodanga, engka tu apa alasanna tekko pesantrengnge na, nomoro siddi mata. Campu-campu mana limanna pada tau nakenna cacar. Itu gatal-gatal. Pabburana iya tu degaga. Aga pale, cukup pakaiannya dikasih keluar, keringkan kena sinar matahari, itu sudah hilang. Karena itu virus pakaian basah. Kemudian kalau dalam medisnya, kalau yang kedua, makkeda gurutta, ipaccingiwi iya tu jolo. Olina, jukuna ipaccingi. Jadi, iya ko mata ate anak-anakta ko pesantrengnge maccampu-campu maneng alelena tujunna pergelangan tangannya ganna ko mai, aja takkeda toga koro pesantrengnge makai galasa. Ngite, de, laibissaiwi tu. Ibissaiwi. Yang kedua matu, engka to tu lasanna, aga, masemmeng. Pada ko nakennai tipes, tapi bukan tipes. Itu sudah dicuci bagian dalam. Patampuleng anak-anakta ko pesantrengnge nakenna tu ate. 5 bulan sampai 6 bulan sampai kena nanti masuk 7 bulan, mubba'ni tu tipes e, pada tipes e. Kemudian pura iya tu matu, engka tu lasa kenna anakta kita tidak tahu. Dena masemmeng, tapi de nulle marigaga, madodong maneng pappeneddinna. Agak lemah fisiknya. Rewe dessa kada lasaga, makkedaki de to gaje na malasa kaleleang anakku, de to gaje na gessa-gessangi, megani makotu. Padahal itu tidak. Itu ruhnya di-upgrade. Itu saya pernah tanyakan ke salah satu pimpinan pondok pesantren yang sekaligus menjadi mursyid tarekat. Makkeda itu kokki pesantren ena, akkeppa tu ibissai anak-anak e nappa wedding temma. Tapi iya ko purani nola iya tu eppae, mapaccing manenni tu alena. Iya, iyanatu ampai anakta, iya ko nappai mata tapassu engka motu barakka'na, nappai barakka cedde. Barakka ate mi nabawa rewe. Ih, saliweng mopi iya tu. Iya, makanya iya ko malase anakta aja tamaseleng. Apalagi engka haddese'na Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Aja tamaseleng. Majami lao doangeng anakta makkeda mudah-mudahan okkoro pesantrengnge mate ko malase. Iye, majami lao doangeng nasaba dia mati syahid. Makanya upasangi tillau doangengngi anakta, dua tareka tapake. Nomoro siddi tirakat setiap malam Jumat takiringengngi Fatihah anakta 41 kali, insya Allah mabbarakka paddissengenna. Itu pesan saya untuk orang tua santri. Ya ko engka anakta massikola ko pesantrengnge, setiap malam Jumat takiringengngi Fatihah anakta akka 41. Sesudah sholat Isya takiringengngi Fatihah. Insya Allah de nalari ko pesantrengnge. Sebenarnya saya pernah dapat itu salah satu di penjelasan ulama kita bahwa sebenarnya kan hari Selasa itu adalah hari diciptakannya ilmu. Hari Senin itu ditetapkan rezeki. Sedangkan hari Jumat adalah hari penetapan ibadah untuk umatnya Rasulullah. Makkeda gurutta, iya ko engka anak-anak melo idaftar ko sikolangnge, makanja tu ko idaftar esso Salasa. Mage, insya Allah, iya ko Salasa mudaftari, insya Allah mabbarakka tu. Bettuanna de nalari ko tu sikola. Dan didoakan oleh para malaikat yang menopang keberkahan ilmu. Jadi engka to tu barakka'na itu sikola. Jadi kadangkala saya itu memperhatikan ilmu-ilmu hikmah seperti itu sebenarnya penting karena ilmu ini mulai hilang. Iyaro paddissengengnge, Pak, maddupa-dupang. Makanya anak-anakku yang sudah menghafal Al-Quran itu sama dengan menghafal undang-undang. Tapi dena iya ko korang ke barakka'na. Sudah mentalaki ke gurunya, itu penting. Pembina tahfiz itu penting, anak-anak kita mentalaki di situ untuk dites hafalannya. Tapi saya sampaikan, jangan setor ke gurunya. Karena kapan disetor ke guru, itu nanti anak-anak akan hilang. Tedde tu matu. Maka setorlah kepada Allah seperti Ahmad bin Hambal. Imam Abu Hanifah juga begitu. Iyatu Imam Abu Hanifah, akkaduana patemma korangnge siesso siwenni. Siseng isaliweng sempajang, satu di dalam sholat. Makanya anak-anakku yang menghafal Al-Quran sudah khatam 30 juz, patemmai korangnge ki lalenna sempajangnge. Assempajang sunna dua rakanna, kemudian khatamkan Al-Quran. Kalau tidak bisa selesai di dua rakaat itu, pokoknya laksanakan setiap dua rakaat, khatamkan. Bacai siddi geso, siddi rakang. Iya ko purai tapatemma okki lalenna sempajangnge, tillauni okko Puang Allah Ta'ala di sujud terakhir. Makkeda, "E Puang, talengnga barakka'na iya korangnge. Aja tapaleppe' ka pole ko korangnge. Saya sudah setor kepadamu ya Allah, dan kelak ketika aku lupa, aku mohon engkau kembalikan." Okkitu monro barakka'. Jadi saya sampaikan kepada anak-anakku, hatamkanlah Al-Quran di dalam sholat. Jadi mapalai korang 30 geso. Iya ko purani tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah engkana tu barakka'na. Pak, makkeda iya kokki guru setor, iya ko engka gaga le setor ka dena niappunnai. Kan begitu. Iya ko pura setor tau coba engka dita ta setor ko tau e tananala tau. Tidak kita miliki. Makanya barakka'na takkatenniwi, korangnge takkatenniwi, khatamkan di dalam sholat. Patemma ku lalenna sempajangnge. Sempajang sunna ki cadidi. Di tengah malam itu bangun. Pakai satu juz satu rakaat. Iya ko siminggu nappa temma siminggu. Tak masalah. Tak dua juz satu malam. Kemudian, saya juga wasiatkan tirakat yang kedua, saya wasiatkan aga napigau Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu salah satu keistimewaannya, setiap hari Jumat dia mensedekahkan gurunya. Ini anak-anakku saya kasih tahu. Ketika ditanya oleh muridnya, aga naseng Imam Syafi'i, "Saya setiap hari Jumat mensedekahkan guruku." Jadi, iya idi anak-anakku, iya ko Juma'i loki majjuma, engka dita 5000 aja na naleta tassumbangeng. Guru Al-Quran kita. Iyaro gurutta, guru tahfizta, atau pimpinan pondok yang ada di sini, guru-gurutta, assidakkaki namo 5000 rupiah, tapi taniakangi pahalana untuk guru-gurutta. Aga idi lolongeng, insya Allah barakka loppo. Ketika Imam Syafi'i ditanya, "Kenapa engkau bisa menghafal kitab-kitab para ulama, kitab-kitab gurumu dengan mudah?" Aga naseng, "Setiap hari Jumat saya sedekahkan dan minta kepada Allah keberkahan ilmunya." Inaro nawaseng makkeda engka tu ilmu barakka, tania ilmu akliyah. Iya. Jadi itu tidak dilihat tercatat. Dena tercatat secara lahiriah. Tapi itu tersembunyi sebenarnya. Ulama-ulama kita dulu itu sembunyikan. Makanya, pasangi setiap lakukan itu. Saya itu begitu, Pak Bu. Ketika ada ulama yang saya senangi karena kepintarannya, kehebatannya, kadangkala saya itu sedekahkan secara khusus. Jadi, wassidekkangi, uniakan mettomi pahalana untuk alena. Saya dapat ilmu itu membaca di salah satu kitab, dan itu yang dilakukan oleh Imam Syafi'i. Nah, makanya, cidi to barakka'na itu. Pemeki lolongengi paddissengenna, nanti kita bisa mendapatkan pengajaran dari orang itu ketika dia meninggal. Iyanatu nakkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, bukan ulama ketika belum ada gurunya orang meninggal. Ternyata jalur itulah yang dipakai para ulama dulu mensedekahkan ketika guru itu sudah meninggal, itu bisa mengambil ilmunya dengan pengajaran melalui mimpi. Makanya jangan heran ketika gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah mengatakan, "Saya ngaji kitab Al-Um selama 30 tahun dengan Imam Syafi'i." Padahal dia tidak ketemu. Tapi kenapa dia bisa belajar kitab di situ? Itu ada jalur khusus yang dia bisa tempuh. Ini makanya yang ilmu ini sekarang sudah mulai hilang. Karena kita selalu melihat secara logika. Makanya di pondok pesantren itu diajarkan ilmu ini. Magi na mega tau tolak ini. Di luar itu ada mengatakan itu mustahil, itu cerita. Tidak ada di dalam Al-Quran, tidak ada dalam hadis. Itu karena dia tidak paham. Kemudian anak-anakku jangan berani berfatwa. Kalau baru hafal Quran jangan berani berfatwa. Kenapa? Kita buka sejarah Imam Bukhari, Imam Muslim, periwayat hadis, tapi dia tidak pernah berfatwa. Hafal Quran 30 juz juga tidak berani berfatwa. Magai? Karena dia bukan kapasitas sebagai mufti. Hanya Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan Ahmad bin Hambal yang berani berfatwa. Makanya Imam Muslim, periwayat hadis itu tidak ada mazhabnya. Dia pakai mazhab Syafi'i. De' tu gaga mazhab sendirinna. Padahal dia hafal, dia periwayat hadis. Kurang lebih 7.000 hadis dia riwayatkan. Kemudian Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 8.000 hadis. Ketika dikumpulkan kedua ini, hadis ini itu lebih 100.000 hadis. Tapi dia tidak punya mazhab. Dia masih bermazhab Syafi'i. Karena kenapa? Mazhab itu menetapkan fatwa itu susah. Makanya itu ya, ampai ko maccarama ka, de' nengka, de' tu ga pendapatku. Saya tidak punya pendapat. Selalu saya pakai pendapat ulama. Selalu ada yang mengatakan, "Kenapa tidak kembali kepada Al-Quran dan hadis? Kenapa kita tidak pakai hadis? Kenapa tidak pakai Al-Quran? Kenapa pakai pendapat ulama?" Saya mengatakan, saya paling aman, Pak. Kalau saya pakai pendapat ulama, paling aman. Ya, kita naik matu ko surimonri, makkeda mana koro pendapatmu, makkeda tanai manta sapi, alena makkeda. Selesai urusanku ya. Jadi jamaah nanti kalau ada yang saya kasih tahu, Pak, takkutanangi, ya, kita naik ko malaikat, makkeda mana koro pendapatmu? Kenapa itu yang kau pakai? Makkeda Ustaz Yusuf, makkeda. Lao banung tani Ustaz Yusuf. Ya, kongke malaikat e matu tanaika. Mana koro pendapatmu? Ya, manta sapi, makkeda lao tani manta sapi. Selesai. Makanya sama, saya itu sama dengan pengantar kopi di warkop. Iya ko majai kopi, makemme kopi, aja na pengantar e tacairi, paki buana. Saya cuma mengantar. Makanya kita ini ustaz. Saya ini ustaz hanya menyampaikan ilmu yang kami dapat dari guru-guru kami. Dari kitab-kitab yang kami baca, dari situ yang kami sampaikan. Kami tidak berani. Ya nengka tau makkeda, menurut kami dalam hadis ini, oh, orang hebat itu, Pak. Tapi itu yang paling lambat masuk surga nanti. Mage, Pak, nakkeda onroko jolo cinampe kita neko, Pak, mana mekala ada ega pendapatmu. Ini yang jadi masalah. Makanya kita itu enak. Sama ji dengan camat. Ketika dia turun, narekko loko kampongnge bawaka sambutan, na sambutan puloko Pak Bupati, ya kui parotes, makkeda Pak Bupati, mu parotes, na Pak Bupati malenga iya. Selesai. Sama ji dengan Kapolres, ketika dia turun ada anak buahnya bawakan penyampaian Pak Kapolres, kalau ada tanggung jawab, kembalikan ke Pak Kapolres. Saya juga begitu. Ketika ada masalah yang saya sampaikan sependapat ulama, itanaika matu, magampang, pada itanai manta sapi, alena makkeda. Kan begitu. Kita tidak bertaklid buta. Kenapa? Tetap ada dalil. Nah, ini yang paling mudah, Pak. Nah, iya mega makkokkoe, menurut saya, menurut saya, menurut saya, itu bahaya. Agama ini ada yang punya. Allah, Rasulnya, dan para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Ulama itu orang yang memiliki banyak pengetahuan. Namo maka pelakora, de' to peniasang ulama? Tidak. Makanya Al-Quran ini sebagai alat. Makanya anak-anakku, di dirimu ada Al-Quran yang kau bawa setiap saat, maka jaga dia. Lisanmu yang ketika engkau mengucapkan, makkeda gurutta aja na iyaro mupake makkapala, mupake mabbelle. Oh, itu penghafal Al-Quran itu susah, Pak. Dega corejjing itu pakkapala Quran. Magai, nasaba namu iyaro tanae nonroi makkalejja sitongenna barakka to, tapi dia harus menjaganya. Tapi aja tona makalasi. Napeddiri te, napakkada nyumampaka, nasaba engka korang, oke, korang tu mubampako, mubampaka. Ini, jadi, saya pernah ada teman saya itu dulu, pakkapala korang, makkoro, magala peddiriki, ko puraki napeddiri, nameki baba, nase, ko mbabbaka tu korang itu mubaba, madosa ko tu. Karena saya hafal Quran 30 juz, saya bilang, "Ciddi to akkalan." Makanya penghafal Al-Quran itu dimuliakan. Nanti anak-anak kita ketika turun di masyarakat, iya metoro pasangan ina. Jangan pernah mengejar materi dunia. Hanya kehidupan akhirat yang kita kejar. Saya tidak sepakat ketika orang mengatakan penghafal Al-Quran itu pasang ini, pasang ini, jangan. Saya hanya ingin sampaikan, upasang mo nak makkeda, bekerjalah di masyarakat dengan penuh keikhlasan, Allah akan mencatatnya, dan bumi ini tidak akan pernah buta. Dia tidak buta dan dia tidak tuli. Dia akan mencatat apa yang telah kita lakukan. Cuma kadangkala orang itu nanti mengenang ketika dia wafat. Makanya sering kita menemukan lebih banyak bunga di kuburan daripada di rumah. Mate pi tauwe nappa makkeda ucapan belasungkawa, ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Padahal waktunya hidup de napaja caci. Mate pi nappa berbelasungkawa tauwe. Kadangkala begitu. Coba gare, mite, mega tu tau, Pak, pejabat kita. Mate mani nappa orang kemudian berlomba-lomba mengatakan, "Kita kehilangan." Padahal wettunna tu de napaja nacaci. Coba begitu. Iya, ndak usah. Ndak usah terlalu jauh. Guru-guru kita, kadang ipakere-kere wettu tatuo, sisenna mate, "Oh, terima kasih banyak guru tu yang banyak," padahal wettunna tu de napaja nacobi-cobi. Makanya begitu. Maka janganlah mengharap pujian dari manusia, karena manusia begitu. Tapi itulah cara Allah mengangkat derajat kita. Makanya anak-anakku penghafal Al-Quran, mudah-mudahan terjaga keberkahan Al-Quran. Tapi yang paling banyak mendapatkan pahala pasti pimpinan pondok. Karena gara-gara anak-anak kita, gara-gara beliau anak-anak kita bisa menghafal Al-Quran, pembina bisa ada di sini gara-gara beliau. Tapi tasakkamai, makkada mega appalanna pimpinangnge, mega appalanna gurue, mega appalanna na makkapala Quran. Yang lebih banyak pahalanya adalah yang mewakafkan bangunan di tempat ini. Nasaba tidak mungkin ada anak-anak belajar, tidak mungkin ada guru yang mengajar kalau tidak ada tempat yang dia tempati. Maka tasakkamai di orang tua yang tidur di rumah, para donatur yang tidur di rumahnya, setiap malam itu masuk mengalir pahalanya, padahal dia tidak melakukan apa-apa. Kenapa? Karena dia membangun pondok pesantren ini. Jadi saya kadang iri itu, Pak, Bu. Makanya pondok yang saya bangun itu yang mulai rintis-rintis sedikit-sedikit, saya tidak mau kalau semua pewakaf yang tanggung. Saya tidak mau. Pasti saya harus punya andil. Makkadaka manyameng nyawana matu mamma tinrona nappa alena tuli malolongeng pahala ya dega ulolongeng. Makanya saya wasiatkan bahwa jangan aja tabatai di sumbangi okkoe. Anggota dewan tadi kalau ada pagar, mengatakan depa na sukku palakna, alhamdulillah. Kalau mau menyumbang silakan. De tona siaga, Pak. Tarempa i semmeng iya pesantrengnge, tasseppulo tami tu sa semmeng tarempakeng, jaji ni pala. Nasiaga eganna tau. Orang tua santri ketika datang, aja tengka bawa, Bu. Bawaki namo siddi mi sa semmeng setiap kita datang menjenguk anak kita. Insya Allah barakka loppo. Iya tu koe bolata, nala maneng tau. Tapi yang kita titip di sini itu tidak akan pernah diambil. Dan itu hatta yaumil qiyamah. Nanti kama pi lino nappa wedding paja malolongeng. Dena paja tu. Maka pondok pesantren itu luar biasa ko mawakkafaki. Aja tangga biasa, maka dia kokki boleh. Aja na to mabela, beneta lagi nala tau. Lakkai lagi nala tau. Ya ko makkeda, saya sayang, de gaga, ya ko mate tette nala tau. Tapi harta yang kita masukkan ke sini itu tidak pernah diambil. Makanya upasangi, berwakaflah di pondok pesantren. Aja mo makkeda mega. Pasti ko mabbangung yokko pesantren e, bolana Puang Allah Ta'ala ko tabangung. Ya ko tabangung ko, insya Allah engka bolata ko suruga. Namo de tassempajang engka to bolata. Iya, namo de tassempajang. Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Laibangungang istana ki lalenna suruga. Namo de nassempajang, yang penting massumbang ko pesantren e, engka bolana koro, de tomi natama. Sabbaraki, engka bolata tapi de tatama. Ya ko meki tama sempajangi. Makanya usahakan anak-anak kita yang mondok aja tapassui, biarkan dia menyelesaikan pesantren ini. Ya ko engka masalah tahadapi, ketemu dengan pembina pasti engka solusi tu. Aja ne di mala kesimpulan. Apa mega to tu masalah ko pondok e gara-gara anak-anak rewa mala poro salah. Makkeda napeddirika gurukku, masa ko ipeddiri ko dega masalamu. Nappa makkedani, apalagi ko engka aga anak makkeda taddengi barakku. Nasa, weh, pengamana mana aku tu pesantrengnge. Karena saya pernah alami. Rewe anakna malaporo, nasa taddengi wajujukku, taddengi lipaku, taddengi sularaku. Makkeda indo'na, weh, pengamana mana aku tu pesantrengnge. Mana kanasangi pengamana, sisenna to rewa, Allah, engka konro gattunga wajujue nataro, nairiangi, buang, nasessai nabuang. Engkami okko riawa tallemma de naruntui. Makanya mestinya itu pesantren, Pak, dibatasi. Hanya tujuh pasang pakaian, tidak boleh lebih. Saya melakukan studi banding di beberapa pondok pesantren tahfiz di Jawa dan di beberapa di Kalimantan. Ternyata itu ada pesantren yang menerapkan itu. Tapi itu pasanna waju-waju, tellu pakaian sempajang, dua pakaian umum. Itu saja dia bawa. Nasaba iya ko mega ladde'i, mega natala. Iya ko cedde'mi, iya natala, de na baju-waju. Nah, itu. Makanya saya bilang, engka to kanja. Itu makanya di pondok pesantren ini, mami itu mega memang tu aturan. Maka anak-anakku, jangan harap Anda hebat di pesantren. Aja tatajang eleta hebat. Karena kenapa? Anda di sini cuma dicas. Tapi massupi tu matu nappa mubba barakka'na. Saya berani bertaruh, Pak, Bu. Iya ko engka anak tokko ya ringki kandocci, iya ko 30 sibawa ringki 30. Tapassu i saliweng massikola, pasti dia dapat 10 besar di luar. Ko meki tes, kita coba nih. Iya ko engka anak kaminang bodo ko pesantren, ya tapassu ni gare massikola, ko sekolah umum ya, taparingki tu. Kenapa? Karena memang di pesantren itu dicas. Itu pada loboe, itongko mopi depa natabbukka barakka'na. Massupi tu matu, nappa tabbukka barakka'na. Makanya upasang ibu, tappa pesantren laloi anakta. Namo 3 taummi, namo sitaummi, namo limampulemmi. Yang penting pura nalejja pesantrengnge. Magai, iya ko pura tappa pesantren anakta, natakko magguru agama, namo mancaji parema, ko massu jamo tamaselang. Apa iya ko melo i sadar, nisseng massempajang, apa pura nagguru bacana sempajangnge. Tapi iya ko de nengka nassikola agama, namelo sadar, kenri melo lao. Me magguru massempajang, depa napura magguruiwi. Makanya, biarkan dia masuk pesantren. Tapatami pesantrengnge, namo sitaummi. Iya ko lariwi, de namarigaga. Tapatami pesantrengnge, ko siminggumi nalari, de namarigaga. Magai, engka tappewang matu. Makkeda purani upatama pesantrengnge, Puang, alena tomi atu lari. Makkiro. Iyo, poko de nengka tapatamai, mappangewangngi matu sibanakta, apalagi ko de nengka tababbai, laba memangngi. Karena nasuro ko massempajang, kada nasuro mokka, tapi de nababbaka. Iya ko kui pesantren, iya kui sudah massempajang, de nassempajang, babbai. Makanya itu selengkap pengajaran di pondok. Tapi aja makkeda babba anak-anakta makkedaki, icalle anakku kemudian dibenci, tidak. Itu dididik. Saya itu sering, Pak, memukul anak-anak dulu di pondok. Gurutta de metto nengka nababba anak-anak, magalecce mi ko gurutta, oke, mababbaka. Magai, pura upau, makkeda iya ko anak-anak pura mui babba, aja na to mabela, orang tua yang dulu belajar di SD, yang sekarang sudah memasukkan anaknya, wettutta idi massikola riolo, de napada, iya tu bali basa aju guru de napaja stappa ko bitie ko. Itu guru dulu, tapi magai, barakka'na pabbabbana gurue, maka itu mendatangkan keberkahan. Makanya upasangi, ya ko babba anakta, aja tamacai, magai, sitongenna engka barakka okko tu ilalenna. Makanya saya pernah diajarkan bahwa memukul anak itu membaca dua surah. Yang pertama adalah Alam Nasrah, kemudian yang kedua Inna A'tainakal Kausar. Iya pani babba ananae, narekko Inna A'tainakal Kausar, fasalli li rabbika, inna syani'aka huwal abtar. Itu dipukul tiga kali dengan mengulang ayat itu tiga kali. Saya pernah diajarkan itu. Makkeda iya ko mubabbamui makkoro ananae, iya ko meloi malanggar, naingngerangi itu, makkeda ibabbaka biasa makko peddine. Selalu muncul itu. Itu dua. Alam Nasrah ibaca, tapi itu diulang. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dzikrak, ulang tiga kali. Wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Iya biasa iya engka memetto ajukku, Bu. Wakkatenni, iya ko wakkatenni ni ro purani ubaca. Iya ko waleni ro ajukku, makkeda metto nana manrasa di ijama siki. Karena dia sudah tahu, makkeda iya ko ro ajunna nakkatenni, nababbara tu matu. Kenapa? Karena kita sudah isi dengan doa. Dan insya Allah itu barakah. Cuma ini yang hilang. Tapi aja tapeddiri tongangi makkeda ladde, tidak. Ulama kita itu mengajarkan itu mesti itu ada. Jadi barakka tania pabbabba macai, ko sijakka. Makanya sama dengan memarahi anak-anak, aja na pole laleng. Makkeda gurutta, sijakkana, timuemi massu lao saliweng. Aja nokko atie massu lao saliweng. Makanya Abdurrahman As-Sudais, Imam Masjidil Haram, ketika dipukul oleh ibunya, aga podangi? Adeko, loko mancaji imang ko Masjidil Haram. Magi namacai indo'na? Purai mattala penne, mattala anre, mannasu unta, natalai nasaba natajangi tamunna, tapi Abdurrahman As-Sudais lai mala kessi, natarimanengi kessi iyaro anrena, padahal kani tamunna isaliweng. Pura nataguguri maneng kessi anrena, macai indo'na sehingga dia pukul, tapi nasuro makkeda, "Adeko, salai bola, loko mancaji imang ko Masjidil Haram." Itu betul, dia menjadi imam di Masjidil Haram. Makanya ko engka anakta tamacai, babbai tasuro lo pesantren. Lo ko pesantren mancaji kiai, barasa ai. Gitu. Aja makkeda, "Wih, anak-anak sewe, anak-anak, de gaga." De tonga tu napaja mabbokka. Nasaba idi millau dongi makalelleang. Makanya ini yang saya wasiatkan, yang terakhir sebagai penutup, saya ingin sampaikan begini, Pak Bu. Makkeda iya memang to tu ko pesantren ya tellung rupa. Iya ko bessi tapatama, wedding jaji mancaji ulaweng massu. Iya ko salaka tapatama, wedding to tu jaji mancaji ulaweng massu. Maderri to tu bessi patama, mancaji bessi taisengengi massu. Maddupa-dupa memang tu. Jaji engka tu anak-anak, makko masalai tabawae, ka bengkele'mi. Iya ko oto nai bengkele, iya ko pussumi otoe, lai amplas mi tu namakanja. Tapi iya ko keppo i otoe, lai pappe memang patu narewe. Jadi iya ko tau anak-anak keppo tapatama, naciaki kui galaccei, de nacocok, Pak. Saba de narewe, kui sapumi toli keppe i matteru. Yo, pokokna anak gimpe tapatama ni tette-tette na malempu, makitu. Makanya anak-anak itu kadang ipateppa-teppai aju cedde, igalaccei. Kenapa? Sebenarnya cuma ini, kalau HAM itu, Pak, pasti kita kena. Saya itu pondok pesantren memang tidak boleh, harus dengan jalan ini, tidak. Tapi saya mengatakan itu sangat berat. Mungkin ada guru yang bisa jalankan. Kalau saya pribadi tidak bisa. Pasti lo galecce ko anak-anak ko engka masalah. Tapi itu dengan doa, bukan karena marah, tapi karena kita doakan. Itu. Bahkan ada kiai di Jawa itu ko siruntu i langsung nasuro mi kada leppa ka jalo ka Pak Kiai, langsung ileppa si. Iya, ada pesantren di Jawa itu nasiruntu muridna tappa melo ileppa, kada pukul dulu. Engka na profesor na melo mopa ileppa. Kenapa? Karena itu ada doanya kiainya. Iya, jadi saya dapat itu, pernah dapat ilmu, ada tiga itu hizib. Yang pertama melalui tongkat, yang kedua melalui tangan yang tamparan, tapi itu tamparan turun, bukan ke samping, itu ditampar turun. Makanya itu kalau dilihat itu dia tampar turun begini. Kemudian yang ketiga, ada juga saya dapat hizib itu dengan menyentuh kepala. Jadi makkadaka maddupa-dupa tu ko pesantren, ya, ko engka anak-anak idongi, itu engka moto ko tu simakna Ka'bah, iya tu tabaca. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin dibaca tiga kali dengan satu napas. Nappa tawarrus sara'na nana. Insya Allah ko nana betta, paja iya tu. Tapatadangi limatta dengan sambil menahan napas. Nappa ibaca tu simakna Ka'bah. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin diulang tiga kali dengan satu napas, kemudian iwerrungi sara'na nana, insya Allah. Iya ko nana betta paja iya tu. Namo ambo'na betta iya tu ribacangi. Iya, insya Allah. Barakka itu kalau kita bacakan. Saya dulu dapat itu dari gurutta bahwa ini yang dibacakan ketika anak nakal. Ko engka nana cai podang ada. Ko engka nana tabiccu natuli membangkang, takkatenni ulunna. Iyaro tabaca dengan satu napas. Cicemmi manyawa. Itahangi nappasa, nappa ibaca ketellu, nappa iwerrungeng. Itu insya Allah berkah itu untuk anak-anak kita. Ya tosi ko pakkapala Korang, saya sampaikan, ya mubadi'u ya mu'id, itu meletakkan tangan kanan setiap selesai sholat fardu. Tapalenna lima tautta okko sara'ta, tekan begini. Baru baca ya mubadi'u ya mu'id, itu 11 kali. Supaya hafalannya kuat. Iya, malampe paringerang. Itu kalau sudah sholat, letakkan itu. Itu kita tinggal membaca ya mubadi'u ya mu'id 11 kali. Insya Allah supaya dikuatkan hafalannya dan tidak mudah lupa. Dena magang pana lupa. Ya ko engka gaga cepat diingatkan ketika dia lalai. Saya kira iya naupangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Saya sangat bersyukur bisa bersilaturahmi dengan seluruh jajaran pimpinan pondok pesantren yang sempat hadir dan terkhusus Pondok Pesantren Al-Wahid Pape. Tillodongengi gurutta yang koe monro koe pembinata, tillodongengi anak-anak kita, doakan. Iyaro na upasangengi makkada usahakan takiringengi pate anakta 41 kali setiap malam Jumat. Ya, anakta tasuro sidekkai gurunna setiap hari Jumat, insya Allah aja tamaseleng, kebarakka. Tapi penutupnya, takzim kepada orang tua, takzim kepada guru, dan takzim kepada orang yang telah senantiasa mendoakan kita. Komeki lolonga barakka. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.